Mersi pou zot prezans o PMO isi pou sa pwin de pres la. Alor, mo egalman profite pou dir zot tou bonn e erez ane 2021. Alor, esansielman, nou pou koz lor plan de preparasion pou la vaksinasion kont le COVID-19 pou Lil Moris, Rodrig, Agalega, pou la Repiblik de Lil Moris. Alor, enn an apre lapandemi, mo rapel ki nou ti koumans fer tou nou bann reynion bien avan ki ti l'OMS finn deklar COVID-19 pandemi. Le Premie Minis ti fini koumans bann reynion apartir le 2 fevriye e nou finn kontigne gagn bann reynion ki prezide par le Premie Minis, le High Level Committee, e deza nou finn fini depas plis ki 100 reynion. Zot kapav imazine ki kantite nou finn fer nou travay konsernan le COVID-19 e tou seki inn asosie, koumanse par le konfinnman, le tes, le laboratwar e tou bann protokol ki finn fer. Mo retourn lor vaksin pou mo dir ki Moris, li deza, atraver l'OMS, seki nou apel le COVAX Facility, inn deza fini fer provizion pou vaksinn 20 poursan de lapopilasion. Setadir, enn fwa ki COVAX Facility, li pou ena a so disponibilite bann vaksin, nou pou kapav vaksinn 20 poursan lapopilasion. Anmemtan, COVAX Facility, li deza inn fer enn aranzman avek AstraZeneca Oxford, kot laba, dapre so bann aranzman ki li'nn fer, li pou gagn plis ki 50 poursan bann vaksin ki li, li dispoze pou pran avek sa konpagni, seki nou apel AstraZeneca Oxford. E osi, nou kone ena plizier bann laboratwar, par exanp, Janssen de Johnson and Johnson, Pfizer, BioNTech, tou sa bann laboratwar la, zot deza kot le COVAX Facility finn deza met an plas ki manier li, li kapav fer, li kapav gagn, fer provizion bann vaksin. Lafin 2020, nou finn trouve, atraver plizier kominikasion, ki plizier bann vaksin finn fer zot prev. Plizier bann vaksin, atraver bann diferan etap, enn vaksin, li koumanse par bann siantifik ki koumans travay lor li, epi fer bann plizier etap de testing, e nou finn kone ki ver lafin lane dernier, plizier vaksin inn fini koumans gagn bann approval. Alor, bann diferan azans dan bann diferan pei, premie inn koumans donn approval, e osi l'OMS inn finn konn donn bann approval. Dan sa letan ki finn koumans pase la, le Minister de la Sante, li osi, li finn rant an kontak avek bann diferan laboratwar. Alor, dabor, anmemtan, li finn rant an kontak avek Pfizer BioNTech, li finn rant an kontak avek AstraZeneca Oxford, avek le Gamaleya Institute de la Russie, le Moderna, e san oubliye ki ena de ankor, par exanp, de konpagni, setadir bann vaksin de la Chine, Sinopharm ek bann vaksin de la Chine, e le Gamaleya Institute, kot le Minister des Affaires étrangères finn osi pran kontak koumsa dan enn lot letan, kan nou kone le vaksin li pou disponib, le minister, le gouvernman isi, nou deza fini fer enn etap ki manier pou fer dan lavenir pou gagn bann vaksin. La, mo kapav dir zot, ler nou fer sa etap la, se nou finn gagn enn repons avek de institision. Bien, dabor, nou gagn enn kot le Pfizer, konpagni Pfizer BioNTech, li finn reponn le minister ki li dir wi, li finn pran konesans ki nou finn exprim nou lintere pou le vaksin, e apartir de la, mo kapav dir bann diskision finn koumanse, e le Minister de la Sante, la, mo kapav dir ou, ziska se matin, nou finn koumans gagn bann eleman de repons parski le minister, le kad di minister, li koumans poz bann kestion, ki manier vaksin pou vinn Moris, ki bann diferan modalite pou servi. Alor, tousala, li an diskision e nou pe trouv sa pe bouze. Anmemtan, AstraZeneca Oxford, li osi, li finn fer nou kone ki li, so bann vaksin, li pou prodwir par le Serum Institute of India. E la osi, li, li finn donn nou enn dimoun ki pou responsab sa, enn contact person, kot sa dimoun la, li, nou kapav rant an kontak dan levantiel ki bann vaksin gagn approval e nou osi nou kapav rant an kontak. Alor, bann kiksoz finn bouze an konsernan de vaksin. Mo bizin fer mansion isi. An se moman, nou pe trouve dan plizier pei, nou pe fer, bann vaksin pe fer e bann approval finn gagne. Li bon la, mo pou dir ki tousala, se pou emergency use. Nou bizin konpran ki kan sa bann pei la zot pe fer vaksin, se zot finn gagn enn approval parski dan sa bann pei la, toulezour pe gagn de milie de ka. An dot mo, le COVID-19 pa finn kontrole, lakontaminasion pe kontigne ale, e osi, an paralel, nou tou kone kel e lamortalite. Alor, sirtou, ena bann pei kot ou trouv, nou pe trouv bann second wave, nou trouv enn resirzans, nou trouv tousala ki fer bann lotorite, bann laboratwar, bann lotorite finn donn servi sa bann vaksin la pou emergency use, parski le vaksin, li pou anpes dimoun perdi lavi. Alor, an dot mo, lobzektif fer vaksin dan sa bann pei la, se pou kas lasenn transmision, parski li bizin, li normal ki zot pe trouv enn mwayin, apart bann lezot mwayin ki zot mete, ki zot kone ki aster li ariv enn nivo kot transmision lokal, transmision dan lakominote, li otan, e otan li devastatris, obligatwarman bizin fer enn vaksin. Nou pa dan sa sitiasion la a Moris. A Moris, nou zis pa ditou dan enn sitiasion parey. A Moris, nou COVID safe, nou bann ka ki nou finn gagne mintnan, li dat de 2 mwa. Zot rapel ki kelke mwa de sela, nou ti gagn de ka ki ti bann ka atipik, e apartir de la, tou nou ka li kontrole, parski nou, nou ena bann mezir strik, li konsern ki kantite tes avan ou vinn Moris, ki kalite nou gard nou karantenn, ki manier nou fer bann tes dan bann testing COVID centers, tousala permet nou, Moris zordi, pou nou kapav, nou res dan enn COVID safe, nou res dan enn eta de COVID safe, e vwala ki manier nou, nou pa parey kouma sa bann pei kot obligatwarman koumans fer vaksin, e lamanier pe fer vaksin, parski nou pe fer vaksin dan enn, nou pe servi li pou enn emergency use, setadir dan enn ka dextrem, dan enn ka irzan. Sa nanpes, sa pa ve dir ki nou, nou pa fer nou preparasion. Nou oblize fer nou preparasion parski kelkepar nou tou pou bizin ena enn liminite. Enn vaksin, se enn proteksion. Se enn liminite ki enn dimoun pou bizin ena, parski enn zour, nou, nou pa pou kontigne fer bann sistem de karantenn, me vi ki le vaksin li la, nou bizin fini koumans, nou antam nou preparedness plan, nou antam nou preparasion, parski le zour ki nou pou bizin koumans fer nou vaksin, nou kone nou preparasion. Vwala ki manier nou finn avek le High Level Committee, bann desizion nou pran, nou koumans fer nou preparasion. Biensir, nou pa pe rush, nou pena okenn irzans, me selman li inportan ki nou fer nou preparasion. Pou sa, enn iminite kolektif. Nou lobzektif, se enn iminite kolektif ki pou lapopilasion. Nou pa dan enn eta dirzans. E pou gagn enn iminite kolektif, nou bizin fer vaksin pou plis ki 60% lapopilasion. E sa, nou bizin fer li parski le vaksin li nouvo, Li ena sertenn kriter, li ena sertenn karakteristik. Nou kone ki sertenn bann vaksin, lafason ki bizin transport li, lafason ki ou bizin store li, e lafason ki bizin administre, li ena enn partikilarite, e ena dot vaksin ki ena bann partikilarite ki bann vaksin ki nou abitie fer. E osi, nou bizin dir ki bann vaksin, zot pou donn enn dire diminite. Mo zis fer enn ti konparezon, sak lane nou fer vaksin pou lagrip ivernal. Alor, nou fer li sak ane parski sa vaksin ki nou fer, par exanp, si lane 2020 nou fer enn vaksin, li dire pou enn sertenn tan, bann viris, zot evolie e bizin fer enn lot vaksin apre enn an. Se lamem soz, sa vaksin la osi. Li pou ena enn dire, alor nou bizin fini prepar nou ki manier a long term nou fer enn travay epi nou pou kapav kontigne fer. Li bon mo fer resortir, ena pei zot pe gete, ki kan enn vaksin bizin fer li dan linterval 3 semenn, zot pa pe reysi fer li. Parski zot pa'nn fer lapreparasion kouma bizin. Nou, a Moris, nou pe fini get tousala. Pou enn fwa pou tous, nou pe get tousala, pou ki lezour ki nou desid koumans fer vaksin, nou kone nou pe fer vaksin la konplet, e kan osi dan ladire, e vaksin la, letan ki li demande fer so, si ena pou fer de doz, nou pou reysi fer li kouma bizin. Alor, pou fer sa, le High Level Committee finn fer le Minister de la Sante fer nou seki nou apel li enn National Deployment and Vaccination Plan for COVID-19 vaccine. Vedir, ena enn preparasion. Li koumanse par lapreparasion plizier etap. Koumanse par enn regilator, enn lalwa ki nou bizin fer, enn ankadreman. Deziem, ki manier vaksin ki va vinn Moris, e ki manier pou fer li, ki manier nou pou kapav target lapopilasion, ki bann popilasion ki nou bizin fer vaksin, parey kouma nou ti fer pou le rapid testing. Ti ena enn preparasion, ki manier fer tousala. Alor, tousala, li ti deza koumanse par enn workshop ki nou ti organize, e nou pe fer tousala an kolaborasion avek l'OMS. Ansam, nou pe fer sa preparedness plan la. Mo kapav dir zot ki le preparedness plan, vedir sa plan de vaksinasion, le National Deployment and Vaccination Plan, nou finn deza fer enn first draft, e biensir, li pou ale, nou pou kontigne travay lor sa pou ki nou kapav donn enn draft, enn final, enn program final, koumsa nou pou kapav fer vaksin. La, anmemtan, li bon mo fer resortir ki ena enn komite teknik prezide par le DPM. Alor, kot ladan, nou pou koumans get tou bann laspe, ki manier nou pou kapav deplway sa vaccination plan la. Koumsa, tousala, li pou permet nou fer nou vaksin dan letan ki bizin, fer li bien. Mo bizin dir ki kan nou fer enn plan parey, nou bizin deza fini travay bann diferan senario. Parski tou bann vaksin pa parey. Par exanp, nou gagn vaksin Pfizer ki li, li bizin ena enn storage ki li vedir retire 70 degre, Moderna retire 20 degre, e bann lezot vaksin ki zot store lor 2 a 8 degre. Alor, nou bizin fini fer enn manier dan nou plan ki, malgre a se zour nou pena okenn commitment avek personn, me selman dan nou plan de preparasion, nou bizin fini pran tousala an konsiderasion, nou bizin fini travay lor tousala pou ki nou kapav fer sa bann vaksin la. Apar sa, dan nou plan, nou ena osi enn monitoring ki nou mete. Alor, enn monitoring vedir ki bann dimoun ki pou fer vaksin, ki manier nou bizin fini rapel li ki ena enn deziem doz pe fer, e osi bann vaksin, ki manier alalong nou pou gete liminite, ki manier lapopilasion morisienn pe gagn iminite ek sa vaksin la. Tousala finn fer an preparasion. Alor, mo kapav dir ou, dan tousala, nou ena osi enn selil de kominikasion ki nou bizin fer lor vaksin, lor tou bann kestion ki piblik pou poze an zeneral, E nou bizin osi pa bliye ki nou kone ki apel fake news dan Moris. Nou bizin osi fini met a dispozision ki bann informasion pase korekteman e koumsa nou kapav donn tou bann informasion ki bizin lor la. Vwala enn tipe lesansiel de nou program de vaksinasion, program de preparasion de vaksinasion kont COVID-19. Li dan enn eta prekos, me lapreparasion inn fini koumanse. Biensir, avek letan, nou pou kone, nou pou gagn plis d'informasion. Zot tou dakor avek mwa ki tou bann informasion mintnan, li pa disponib, parski toulezour le done pe sanze, nou bizin donn ankor inpe letan, amezir nou gagn pli boukou d'informasion, e osi amezir ki bann laboratwar ki nou fini koumans pran an kontak pou donn nou plis d'informasion, nou dispoze pou travay lor tou sa bann informasion la, koumsa le plan li deza la, fini fer le striktir, an prenan an konsiderasion tou seki ena, e tousala an kolaborasion avek l'OMS. Vwala lesansiel. E la, aster, mo pou atann zot, mo pou pas zot laparol pou tou bann kestion ki ena lor sa size la. Mersi. Misie le Minis, eski nou kone apartir de kan nou pou resevwar vaksin deza? Alor, vwala. Alor, nou tou anvi reponn sa kestion la. Me kan ou an kontak avek le laboratwar, kan nou deza nou ena enn fasilite, l'OMS avek le COVAX Facility finn dir nou, nou an kontak avek zot, me nou pe atann ki, kan zot pou donn nou sa. Me nou pa bliye ki nou bizin osi fini fer nou preparasion. Ziska prezan, le COVAX Facility pa ankor dir nou kan le vaksin pou et disponib, kan li pou fer li vinn, li kone li pou koumans donn bann pei, non pli bann konpagni ki pe deza prodwir bann vaksin. Bon, le diskision pe avanse, zot si zot pa ankor fer okenn commitment ki apartir tel dat ou tel letan, period, zot pou koumans donn nou vaksin. Alor, se tousala ki mo panse pou vini dan bann semenn ki vini, me amezir nou pou gagn bann informasion, nou pou pran bann desizion ki pou inpoze. Me tan ki pa koumans enn kanpagn de vaksinasion, pa kestion de revwar ouvertir nou frontier? Alor, nou frontier li ouver lor bann kriter spesifik, par exanp, le testing, le karantenn. Toutafe normal. Nou, sa osi, nou pe travay, parski ouvertir frontier, dabor, bann vaksin ki fek koumans fer, deza, si nou pran enn vaksin ki pe fer deza boukou milion dimoun inn fer li, se le vaksin Pfizer-BioNTech. Nou bizin sir ki dimoun la inn fer so premie doz ek so deziem doz dan trwaziem semenn, e apre konbien letan li gagn enn iminite? Sa, se enn kestion. Deziem kestion, eski si nou bizin gagn sa avek bann lotorite konserne, ki si enn dimoun inn fer vaksin, be li pa porter di viris, li pa pou revini transmet di viris. Alor, ena bann kestion ki nou pe atann. Enn fwa nou gagn sa repons la, lerla sa permet nou de fer enn protokol spesifik pou ouver frontier san karantenn, san bann, ou kone la, be tousala, amezir nou gagn bann informasion kredib, teste, ki lerla nou permet nou avans lor sa nivo ki nou pe koze la. Se kiksoz ki nou bizin revwar nou chaîne de froid. Alor, vwala. Alor, nou dir li direkteman, si nou dir enn vaksin ki pe, li demann enn storage de retire 70 degre, eski, ki manier nou fer sa? Lakonpagni ki pou donn nou sa vaksin la. Alor, li, li pran an sarz depi lizinn, depi laboratwar, pou vinn ziska ki li supply ou a Moris. Vedir, lafason ki vaksin la li pou transporte mem, li deza dan enn refrizerater ki pou kapav store li dan retire 70 degre. Lerla, apartir de la, parski mo pe dir ou bann informasion ki nou, nou pe, se sa bann kestion ki nou, nou poz bann laboratwar, kan li vinn la, e ki manier nou, ki kantite letan li pran pou nou, nou retir vaksin, nou fer tou bann prosedir, respekte tou bann prosedir ziska ki nou fer le vaksin, nou administre le vaksin. Alor, tou sa la, nou fini travay lor la. Alor, ki manier pou nou li posib? Alor, mo kapav dir ou, kan le vaksin li deza pe transporte, kan li vini avek sa degre la, kan mo pe dir mwa lor vaksin ki pe store lor retire 70 degre, ou gagn tou sa la, ou kapav retir le vaksin, gard li dan bann refrizerater ant 2 a 8 degre pandan 5 zour, e lerla ou bizin fini servi li. Alor, kan nou koz refrizerater 2 a 8 degre, nou deza ena li. Alor, tou sa prosedir la, li permet nou kapav fer li. Deza, se enn preparasion ki nou fini koumans fer. An ka. Si nou pe pans pou revwar nou bann sistem de chaine de froid dan bann lopital, tou sa la? Non, li pa inportan. Vi ki sa sistem de frwa 2 a 8 degre la, nou deza ena li. Li disponib a nou. Me si an ka arive nou ti bizin maintenir le sistem de frwa de retire 70 degre, la nou, nou ti bizin fer provizion pou bann refrizerater spesial. Me vi ki le vaksin li pe vinn dan sa refrizerater spesial la, nou isi, pou nou servi li, pou nou fer ladministrasion, nou bizin, li permet nou gard li pandan 5 zour dan bann refrizerater ki deza egzistan, ki nou deza ena dan nou bann servis de sante. Alor, li permet nou fer li. Me si sa ti pou inpoze ki nou ti bizin kontigne gard li dan bann refrizerasion de retire 70 degre, la li ti pou fer nou, nou ti pou oblize koumans fer bann prosedir pou gagn sa bann refrizerater la. Me vi ki nou pena sa, li pa enn gro problem, li pa enn problem pou nou, pou nou kapav ena sa bann vaksin la, si nou pe pran li dan lavenir. Dan enn konbien tan doz pe komande la? Alor, tou sa la, li pa, nou, seki nou kapav dir lor la. Le COVAX Facility, li pou donn nou 20 poursan de lapopilasion. Tou depann, kan nou, nou fer enn expression of interest avek bann diferan laboratwar, bann diferan laboratwar osi, zot bizin donn nou. Li inportan pou nou get le time frame, lakantite de vaksin. Nou pa bliye, si enn vaksin ki ena de doz, nou bizin fer enn manier ki nou kapav fer le de doz, nou bizin fini rezerv sak vaksin ki sak dimoun ki pou et vaksine, li deza ena so de doz. Sinon, li pa pou rann nou kanpagn de vaksinasion fruitful. Deziem zafer, nou bizin fini gete dan ki lespas lakantite de vaksin ki nou pou demande. Me an zeneral, pou gagn seki nou, nou pe apel herd immunity, vedir enn iminite kolektif, nou bizin fer vaksin pou plis ki 60 poursan de lapopilasion. Alor, savedir, si nou ena vaksin 20 poursan ki deza rezerve par le COVAX Facility, li demann nou procure, fer enn demars, gagn enn vaksin pou 40 poursan lapopilasion. E 40 poursan lapopilasion, si nou dir enn sif an gro, li pou fer ou apepre plis ki 500 000 dimoun ki nou bizin vaksin, nou bizin fer vaksin. E vwala le sif, kouma li ete. Koumsa, lerla nou kone ki nou kapav gagn lobzektif ki nou pe anvi, se set herd immunity, liminite an zeneral kolektif. Deza enn lide konbien nou bizin depanse apepre? Alor, tou sa la, se sa osi enn an konsiderasion, parski la, nou pa ankor gagn bann pri ki ziska li vinn Moris. Alor, enn fwa ki enn konpagni, li koumans donn nou kel e le kou, se toutafe normal. E ki vaksin nou pe pran? Parski kan ou gete zordi, ena bann vaksin ki ena diferan kou, hein. Me le vaksin, konbien li pou koute, nou pou fer, konbien nou pe gagne e ki manier nou pou fer nou stratezi de fer le vaksin, parski li demann enn sertenn, nou bizin fini met tou nou bann dispozision an plas, kouma nou pou fer nou vaksin, koumsa mem, anmemtan, lakonpagni, li pou donn nou le pri ki nou bizin fer vaksin. Zisteman, by when ki nou panse ki National Deployment and Vaccination Program la pou pre pou ki nou kapav koumans le demars, si bizin resevwar le vaksin e koumans la kanpagn de vaksinasion? Ziska kan ou panse ki sa pou pre? Alor, mwa, nou, seki nou fer, nou fini fer nou travay de kouma nou pou fer loperasion de fer le vaksin. Li deza la. Me anmemtan, ena bann informasion ki nou osi nou bizin gagne. Par exanp, kouma mo dir ou o debi, seki l'OMS, li dir ou, mem bann diferan lotorite, FDA, dan, zot tou pe dir ou for emergency use. Alor, ou kapav imazine, Lobzektif fer enn vaksin for emergency use, savedir ki laba, dan bann pei la, bizin sov dimoun so lavi, alor vaksin li vinn enn priorite, priorite de priorite. A Moris, nou pa dan mem sitiasion. Letan kan la vaksin pe fer avek boukou dimoun, nou pou kapav, kan bann la, lotorite dir nou ki nou kapav koumans servi vaksin la, biensir nou pou fer li. Alor sa letan la, sa linterval ki li pou demande la, nou pa ankor, personn pa ankor definir li. Mintnan, le konpagni oubien laboratwar ou mem le COVAX Facility, eski a kel moman li, pardon, li demande, li pou demann nou, li pou met a nou dispozision, sa osi pa defini. Alor, enn fwa nou gagn sa bann informasion la, li permet nou dir lakanpagn de vaksinasion pou koumanse. Me, san dout, nou fini fer nou preparasion. Urgent use la, savedir li pou retarde. Pardon? Urgent use, nou presize. Wi. Se parski par rapor a lemond antie ki pe pli bizin li ki Moris. Eski li pou retarde? Parski ti pe target pou debi lane. Alor, le emergency use, li dir ou kler ki li pe fer sa pou sov lavi dimoun, pa dan bann pei ki ena deka pe ogmante. Mintnan, pou ariv kelke par, parski enn vaksin ki ou kapav imazine kel rapidite zot bizin devlop sa vaksin la. Me pou ariv enn ler kot sa bann lotorite regilatris la, li pou dir ou bann done siantifik, pou donn nou bann informasion pli kler, pou dir ou, wi, enn dimoun ki pe fer sa vaksin la, li pe gagn liminite, alor nou kapav koumans servi li for general use, hein. Be, nou osi, nou bizin al dapre bann done siantifik, bann dokimantasion ki nou pou ena dan letan ki pe vini, hein, mo pa krwar ki li pou tarde. Nou dir ki si oka ou nou bizin al ver herd immunity, nou ena plis ki, apepre plis ki 500 000 dimoun pou vaksine. Ki kriter ki nou met an plas pou selekte ki bann dimoun ki pou et vaksine? Dans un premier temps, les premiers 20% ki pou vaksine, nou kapav gagn... Alor, voilà. Qui ce sera, et dans un deuxième temps, les 40% qui seront vaccinés. Ya, alor, li inportan, li normal ki nou pou bizin ena enn protokol bien etabli, ki manier nou pou koumanse, ki son le priorite. Parey kan nou ti fer le rapid testing, ti ena enn priorite ki nou ti dir, premie bann tes nou pou fer frontliners, answit inn vinn lapolis, answit inn vinn bann dimoun. Ou kone, se lamem soz. Me set fwa si, sa priorite la, li pou toutafe normal ki bann health workers pou bann priorite, parski zot bann dimoun pli expoze. Answit, li pou vinn bann essential workers, bann dimoun ki travay dan lotel, bann dimoun ki pe travay dan bann sant karantenn. Li pou ale koumsa mem, bann dimoun ki deza ena bann komorbidite, bann dimoun ki ena sertenn maladi. Li pou al dapre enn program ki pou bien etabli. A se zour, tousala, nou, le minister de la Sante pe ankor travay li. Be, amezir ki nou pou finaliz le dokiman de national deployment, nou pou met tou, nou pou donn zot tou bann informasion ki bizin lor la. Zisteman, dapre le plan, kot sa e kisannla ki pou fer sa bann vaksin la? Alor, sa bann vaksin la, li pou fer par, nou ena enn, dabor, nou ena enn vaccination team o minister de la Sante, me la nou pe koz bann vaksin ki pou fer par milie. Alor, ena bann, dan minister Lasante, ena bann infirmie ki zot inn train pou health promotion, e deza ankor nou pe mem trouv enn fason kot nou kapav servi bann medsin ki travay dan lasekirite sosial, e osi nou pou rod lakolaborasion de klinik prive, dan bann infirmie ki travay dan le klinik prive. Tousala pou kapav, ki nou kapav fer le vaksin, parski letan pou inportan pou nou. Oka ou, kan inn fini etabli tou le program e tou le protokol, e si ena bann dimoun ki pa rod obeir e pa rod comply, eski pou sevir dan... Alor, ou trouve, li toutafe, li, get sa. Nou pou, o debi, se normal, se set kominikasion pou dir le vaksin. Me le vaksin, se enn volonter, parski le gouvernman, li met a la dispozision enn dimoun pou fer vaksin, me li osi laresponsabilite ki ou pe fer enn vaksin pou ou proteksion, pou ou pa gagn okenn difikilte, li pou vinn a tit volonter. Nou pa pou kapav inpoz enn vaksin lor personn, Me si nou donn ou tou lezinformasion ki bizin, e ou kone sa vaksin la, li la pou protez ou, parey kouma tou bann vaksin ki nou fer, se enn proteksion, nou atann avek tou nou mwayin de kominikasion, se lepiblik pou toutafe dakor avek, deza nou pe trouv li antier lemond, ki mem dan leta ki ete, ki kantite dimoun pe fer le vaksin. Nou pou bizin pas par sa etap de kominikasion e donn posibilite dimoun pou fer vaksin, ki mo panse a Moris, dan tou nou bann kanpagn de vaksinasion ki nou fer, nou deza inn reisi, bann dimoun zot vini volonterman, zot fer zot vaksin. Donk, li pa obligatwar. Biensir, li enn, parey, si nou koz vaksin ki nou fer pou lagrip sezonier, li volonter, nou kapav gete lane, sak ane, nou ti pe fer forseman 40 a 50 000 vaksin, e lane dernier, avek enn diferan fason de fer vaksin, ek le karavann de sante ki siyonn lil inpe partou, nou ariv lor preske 180 000 vaksin. Zot kapav imazine ki li inportan osi ki manier ou lapros le vaksin e lapros ki ou fer anver lepiblik. Li osi, li inportan. O depar, ou finn koz enn lalwa ki pou bizin vote pou sa bann vaksin la? Alor, se pa enn lalwa, me se enn ankadreman, parski nou, kan ou amenn enn vaksin, enn medikaman ou ninport kwa Moris, li pas par le kad regilatris, par exanp, bann lotorite ki bizin donn so approval, ki nou bizin fer, e osi nou bizin ena enn consent form ki ou pe dakor pou fer ou vaksin, e nou, toutafe, ou kone, parski alalong, nou osi, ou bizin dakor, ou sign ou consent form, e tousala, li pou bizin ena enn baz, li bizin ena enn kad legal ki, wi, regilariz tousala. Sa, se ki nou pe dir. Kestion, le dokter Ricardo Pierre, li demande eski le PCR test, li kapav kont sa varian COVID-19 la. Eski ou partaz sa lavi la, eski se le ka? Alor, mo redir li, bon, mo pou dir kler ki enn varian, enn viris, normalman, zot fason de evolie, zot evolie koumsa. Zot vini avek enn, apre, dousman, dousman, zot ena bann varian ki devlope. Enn viris, li kapav donn plizier santenn de varian. Li normal, sa. Sa viris la osi, letan fer li gagn bann variants. Kler ki mem enn varian, li detekte par le PCR. Nou bizin, fodre pa instil, kouma dir, ki kan varian la pe vini, le PCR pa pe detekte li, li toutafe fo. Mo panse zot tou, zot pe get informasion internasional pe dir ou, le varian, li detekte net e kler par le test PCR ki nou pe fer, e se, vwala, se fodre pa nou panse ki nou ena enn lot test spesial ki nou bizin fer pou detekte le varian. E an parlan de varian, eski ena sa varian la ki detekte a Moris? Alor, la, pou detekte le varian, vedir le PCR, li pou detekte varian ou konvansionel, li pou detekte li. Mintnan, pou detekte eski sa, li enn varian ou pa, ou bizin fer enn sequential test. Se enn lot test ki ou fer. Sa lot test la, an se moman, nou pe avoy li an Angleter, parski bann dimoun ki pe vini, apartir ki nou osi nou okouran avek Langleter ki ena enn varian, nou avoy sa test la Langleter pou dir, pou gete laba, eski sa bann dimoun ki nou, nou pe detekte dan le karantenn, zot bann dimoun ki, par exanp, ena varian. Lerla li, Langleter pou dir nou. N'empêche ki nou deza fini fer lasa pou enn laparey ki detekte sa sequencing ki nou bizin fer la. E dan le semenn ki vini, nou pou fini gagn laparey la. E pi sa laparey la, anfet, nou ti order o debi. Vedir, alepok ki nou ti pe order bann laparey, nou deza finn order sa laparey la. Nou pou gagn li dan 2 ou 3 semenn. E avek laparey, nou bizin enn training ki nou pou gagn li online. E avek laparey e le training, nou osi, nou bizin bann reagents ki kapav fer nou fer the sequencing of the virus. Alor, tousala, li deza an kour. Alor, nou, ankor enn fwa, mo rasir lepiblik ki varian, li detekte par tou bann test ki nou pe fer. Nou bann test PCR, li otan sansib ki li pou fini detekte bann varian oubien bann COVID-19 ki ti deza existe, li deza detekte sa. depite, kapav fer enn ti komanter par rapor a la Grande Bretagne ki pe interdir lakse a Moris? Par rapor Pe interdir lakse a Morisien dan zot pei. Moris n'est plus lor safe list de... Voilà. Alor, mo panse ki ou kapav imazine kouma sa informasion la, li erone. Nou dan enn pei COVID safe, ou kapav imazine nou enn bann rar pei COVID safe ki ena, e pou pa donn lakse bann Morisien, li toutafe, li pa pe reflekte sa realite la. Mo panse zot bizin update zot informasion, zot bizin konn plis lor sitiasion ki ena lokal. Zot kapav imazine ki manier nou, nou pe permet noumem fer tou nou kiksoz lokalman. Be, sa informasion la, mo 100% pa dakor avek sa. Donk, reazir lor plan diplomatik, alor? Wi, wi, bien. Nou pou fer, le minister des Affaires étrangères pou reazir lor la, pou fer zot okouran ki nou, nou enn pei COVID safe, epi nou pena transmision lokal, pou servi sa, kone, sa, pou donn sa, pou apel ki nou enn pei ki pa safe, se li totalman derezonab. Yes, enn dernie kestion? Sa vaksin la, eski li pou inikman pou les personnes qui sont à Maurice, ouswa osi bann personn ki pe vinn lezot pei pou vinn a Moris, ena vaksin la karantenn? Eski... Alor, nou, an premie tan, dan rezonnman sinp, mo pou dir ou, ki kot nou pe arive, se toutafe dan le semenn, dan le mwa ki vini, parey kouma la, an se moman, nou pe exiz enn dimoun fer so tes PCR vinn Moris, be nou pou travay enn fason ki li bizin fer so tes, li bizin fer so vaksin, li vinn Moris. Me, si pa fer vaksin, ou fer karantenn. Fer vaksin, nou bizin, enn travay a fer la, hein. Vedir, si la, kouma li ete, enn dimoun ki pe rant Moris, li obligatwarman fer so karantenn, ek tou bann tes ki'nn fer, li res parey. Dan enn fitir ki nou dir enn dimoun ki vinn Moris, ki li kapav, nou pa pou kontigne avek lakarantenn parski dimoun la inn fer so vaksin, li'nn devlop enn sertenn iminite, se sir, lerla nou pou inpoz set la. Me la, ou kone, nou dan enn sitiasion kot nou pe ankor gagn informasion, nou pe ankor bizin fini gagn tou sa bann informasion la pou pran bann desizion sir. Enn dernie kestion petet, ou dir ki COVAX program facility pou provide pou 20% de la popilasion. E nou, le gouvernman, li bizin al rod pou 40% de la popilasion. Eski zot pou al rod le 40% an mem tan, in one go, oubien zot pou fer li an trans, ou 10, 15, 20, alor, deza, period etalon? Wi, alor deza, kan le gouvernman, nou fini fer enn, nou exprim nou lintere. Bann konpagni ki'nn reponn nou, nou deza fini dir zot. Alor, nou, nou bizin pou plis ki 40% de la popilasion. Pa bliye, nou bizin fer bann preparasion evantiel pou enn fitir. Nou pa kone ki si arive enn vaksin, so liminite li 6 mwa. Probableman, ou pou bizin, a la fin de lane, ou bizin pran enn deziem vaksin. Alor, se enn preparasion ki ou fer, ki li pou kontiniel, amwin le done siantifik sanze, ki kan enn dimoun fer enn vaksin, li fini fer so de doz, kouma nou apel li, epi so liminite pou dire plis ki 1 an, be, tousala li an diskision avek sa laboratwar ki dispoze donn nou vaksin. Parski nou bizin fini dir li, be, dan levantialite ki ou fer ou de vaksin, ou vaksin, li donn nou enn iminite 6 mwa, e tousala, dan 8 mwa, nou bizin panse ki bizin enn deziem doz, se tousala lapreparasion la. Alor, tousala, li pou vini, kan nou gagn plis informasion, nou fini met tousala dan nou, nou kone a la long term ki manier nou pou fer. Nou bizin ena enn bidze apar, zis pou... Toutafe, wi. Alor, kouma ou kone, le minister de Finans, li deza inn fini met enn bidze pou le vaksin ki nou pou fer, parski ena boukou kiksoz ki nou pa ankor kone, le kou e tousa, me kanmem, provizion d'enn bidze ki nou fer spesifikman pou 2020-21, nou fini met enn bidze, me se res a savoir ki le kou, ki kantite vaksin nou pou gagne, me mo panse, dan levantialite ki pou ena plizier vaksin, e ena boukou vaksin, par exanp, ki pou prodwir par Serum Institute of India, la volim ki zot pou kapav prodwir, e osi ki COVAX Facility deza li dir ou, li deza fini fer lademann ki li ti ena 50 poursan vaksin pou, li fini gagn enn kontra avek AstraZeneca Oxford, be, alalong, le kou definitivman pou stabilize, pou retourn a enn kou parey kouma tou bann vaksin ki nou fer. Ya. Eski nou ena enn kou aproximatif de konbien minis Finans pe fer provizion pou sa? Alor, bon, le kou, li pa an tet la, me mo kapav dir ou ke le minister de Finans, li deza finn fer enn provizion pou enn bidze, koumsa ki demin, a ninport kan, dan lemwa, dan lesemenn ki vini, nou ena pou aste enn vaksin, nou kone nou ena enn fon. Me se sir, tousala, nou pou vini, nou pou donn tou bann informasion ki bizin. Me la, le program de preparasion de vaksinasion kont la COVID-19, li deza an kour, avek le done ki deza egzistan, e set preparasion, li fer ansam avek l'OMS, avek tou bann striktir ki bizin. Mo dir, fini set labaz. Voilà. Atraver COVAX, le protokol COVAX, pena enn peyman ki ti fini fer pou rezerv? Wi, yes, wi. Le peyman, nou fini fer le peyman. E nou pa bliye osi ki UNDP finn donn nou enn donasion pou le vaksin, e tousala nou finn servi pou fer le peyman dan le COVAX Facility. Alor, deza enn etap ki nou fini fransir konsernan le vaksin. Mersi boukou. Alor, li pa an tet, me mo kone se apepre 2 milion dolar ki pou kout ou, ki pe vinn apepre lor 70 milion roupi, anviron sa kantite donasion nou deza fini gagne avek UNDP. Se bon, mersi boukou.